Francesca dwi. Joe dwi. A da ni'n cyflwyno'r raglen newydd y sîn. Ar S4C. Beth yw y sîn? Mae'n raglen am y celfyddydau. Ac yn dathlu pobl creadigol sydd yn creu gwahanol fath o gelf. Fel? Dawnswyr, ffotograffwyr, artistiaid, Beirdd, sgwenwyr, pobl sy'n defnyddio'r corff fel cynfas. diodydd. Gwin. Gwin, Ie, cofio'r gwin. gyda ni'n gwin. Nes i rili joio, wrth gwrs, yr eitem lle ges i'r cyfle i siarad efo Annie Saunders, sef Annie Glass. Achos, fel ti'n gwybod, dwi'n fan mawr, ac o'n i'n trio bod yn really cool a ddim embarrassio fy hun, ond dwi'n siŵr nes i ddim mlwyddo. Ond oedd hwnna'n anhygoel. Beth amdano chdi? Be di dy uchafbwyntio chdi? Fi'n meddwl fel y pethau gorau fi wedi gwneud wedi bod lle fi wedi mynd i rywle a wedi ffeindio rhywbeth o'n i ddim yn gwybod oedd yna. Fi wedi mynd trwy portal fel sawl gwaith heb stopo a fel wedyn nes i ffindio mas bod fel taith celf stryd o gwmpas. A wedyn, just cwrdd â lot o bobl o'n i ymwybodol ohonyn nhw falle, ond ddim yn gwybod beth yn ysbrydoli nhw, so o'n ffindio mas beth sy'n helpu bobl i greu pethau. A meddwl sy'n mynd mewn i rai pethau. Wedi bod yn agoriad llygad, fel nhw'n gweud. Ydy. A dwi wedi gweld gymaint o lefydd newydd wrth ffilmio'r raglen. Achos dwi fel arfer yn person... Be di'r dywediad na? Milltir sgwâr? Pethau? Be mae pobl yn dweud? Ti'n person milltir sgwâr? Neu rhywbeth? Anyway... Person sgwâr. Dwi'n person sgwâr.